Same price range se bhal quality pet food kom nijor la pets khan ke khilabole pasand. Hello, K9 family. Apni khan jiman pet lovers khan ase, tahan karne sob ekta bhal bishi manu khan ajikali complain di ase, tahan la pets khan kobi, kutta kobi, billi kobi, bimar bishi giri ase food nimite. So apni khan karne moi kobole mon jai toh, same price range te clients khan toh same price range te food bisari ase. Tahan sosta bi lage, bhal bi lage, aru affordable bi hobo lage, sob thik thak thakibo lage. So etu price range te apni khan ke food ekta dikhai sabo. So etu toh moi la hath te thaka toh Polars Champion, tai sari. Notun launch hoi kena ase Dimapur te. I think 2 months enika hua ase, 2-3 months hol hoise, Dimapur te launch hoi kena ase. Etia etu la, khila la toh, sample khan di kena, clients khan ke di kena, khila la toh result khan toh sa toh bishi bhal ase, clients khan hoy feedback dia toh bishi bhal ase, complain nai. Aru main toh ki ase koile price range, size ase. Price toh 199 hi ase. Etu price range te bi alag alag food khan bi pai market te. So, etia utu food khan khilai kene manu khan complain bishi ahi ase. To jun jun enika khan complain khan ase, nohole manu khan koi ase, "Ha, etu food to enika ase, bhal nai, etu ase, etu ase." So, utu khan tharibi, etu try kuri sabi. Try kuribi, try kuri kene kenika ase, janabi. Aru bahar te to etu to bishi agi ora chuli ase. Etu agi ora ho ase. Newly launch hoise etu to. Kun bi etu lobo kuishe koile to 1 kilo la kobi, nohole 1 kilo and above lobi, jiman lobole ase lobi. Moi la hath te at present to 10 kilo tokla ase. So apni khan kun bi lobo kuishe koile to 5% off offer dia ase. Ahi kena sabi. Apni khan olop bishi lobo koile to olop offer bi moikhan sai dibo. Aru etu te puppy la bi ase. Aru adult la bi ase de, duita bi ase. Aru kunba manu khan toh delivery lagi gole toh, home delivery khan bi lagi gole toh possible ase. Home delivery khan karne call kuribi, contact kuribi.